dongh ga'jiex nor mbuo dongh ga'naaiv aengx haih duqv ziux bangc zuqc huaav bun mbuo mangc. Orv, za'gengh mv duqv yaac benx nyungc lorqc, mbuo yiem meih mbuo nyei zeiv nyei, yiem meih mbuo nyei zeiv mbuo, mbuo mangc, yiem mbuo nyei zeiv gan jienv mingh yaac duqv nyei. Yiem naaiv mbuo oix borqv jienv mingh hoqc taux waanh hnamv. Maaih dauh fin-saeng, ninh nyei mbuox heuc Gary Chapman. Gary Chapman se benx yietc dauh mbuo Giduc mienh. Ninh yaac benx yietc dauh guai hiuv yiem Ging-Sou. Ninh yaac benx yietc dauh dongh duqv mingh youh lungh ndiev zaah mangc taux mbuo gorngv nyei waac. Ninh mingh zaah taux ziex fingx mienh. Za'gengh ziex fingx mienh ninh mingh naaiv lungh ndiev ziex norm deic-bung nyei, mingh zaah mangc gaax mbuo jiu tong nyei jauv naaic maaih mbu'ziex nyungc. Liuz wuov mbuo gorngv taux i hmuangv haih bieqc hnyouv doic, maaih mbu'ziex nyungc. Ninh zaah daaih mangc gorngv maaih biaa nyungc waanh hnamv, biaa nyungc waanh hnamv. Meiv-Guoqv nyei waac nor, five love languages. Biaa nyungc waanh hnamv. Yiem ih hnoi caux njang hnoi, yie oix wuov dorh mbuo mangc taux mv deix biaa nyungc waanh hnamv daaih tengx mbuo. Ninh zaah daaih mangc mv gunv mbuo buoqc zaangc haaix nyungc, mbuo wuov nyei buoqc zaangc nyei jauv naaic maiv guaax taux wuov mv deix biaa nyungc waanh hnamv. Nyungc-nyungc buoqc zaangc nyei jauv, nyungc-nyungc fingx fingx mienh, yiemh yiemc mienh, mbuo gorngv nyei waac fai mbuo mouz dauh nyei waanh hnamv naaic ninh ndortv zuqc yiem mv deix biaa nyungc. Dauh baav se yiem yietc nyungc aengx gauh camv deix, fai zorngc jienv i ziex nyungc, mv baac daaih mv pioux mouz laanh mienh nyei waanh hnamv. Waanh hnamv se maaih eix leiz taux mienh gorngv nyei waac mbuo zipv daaih mbuo bieqc hnyouv, mbuo oix aqv, haiz zuqc mbuo, haiz ndo wuov nyei buangv hnyouv aqv, haiz zipv duqv aqv. Hnangv naaiv nyungc mbuo heuc waanh hnamv. Dongh wuov mbuo ganh nyei waac wuov, mienh gorngv duqv zuqc nor mbuo bieqc hnyouv nyungc. Hnangv mbuo mienh, mienh caux mienh gorngv waac nor mbuo bieqc hnyouv longx. Se gorngv ganh fingx janx longc mbuo waac caux mbuo jiu tong nor mbuo maiv haih bieqc hnyouv longx wuov maah. Naaiv nyungc wuov benx mbuo nyei waanh hnamv. Yie dorh mbuo mangc taux mv deix biaa nyungc waanh hnamv, zuov ninh ndo wuov nyie longx deix fai? Zuov ninh, zuov norm ga'naaiv nyie longx deix. Naaiv yie seix mangc gaax oc. Bun mbuo nzunc baav mbuo zoux nyei gong mbuo oix zuqc daux gaux camv nyei. Yie gorngv nyei waac za'gengh maaih hnangv naaic, nzunc baav mbuo zoux nyei gong mbuo daux gaux camv nyei. Maaih deix yie njaaux jienv mingh liemh zeih aqv, dangh daaih computer mapv maengh nyei, fai norm naaiv mapv maengh nyei, fai liemh zeih ndo wuov gorngv waac naaiv za'naaic setv dangh ninh maaih hmuangx nyei qaqv haih daaih nyauv mbuo, haih daaih caux mbuo borngz nyei gong zoux nyei. Yie duqv buangh jiex ziex nyungc. Yie, mbuo nzunc-nzunc ndaangc meih mbuo oix bieqc wuic, meih mbuo zuqc daux gaux weic yietc zungv jaa-sic. Da'nyeic daux gaux weic yie. Mv deix naaiv mbuo qiemx zuqc ndo wuov bangc Singx Lingh nyei qaqv dorh mbuo. Naaiv mbuo haih borqv jienv mingh. Mbuo daux gaux ndaangc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc, dongh goux yie mbuo nyei lingh wuonh, goux yie mbuo nyei buonv-sin, goux yie mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv, yaac dongh haih koi yie mbuo nyei cong-mengh, koi yie mbuo nyei hnyouv, ndo nyei cong-mengh, yie mbuo horpc zuqc hiuv, horpc zuqc bieqc hnyouv, horpc zuqc dorh daaih longc nyei cong-mengh wuov. Ziouv aac, yie se benx yietc nyungc jaa-sic hnangv. Tov Ziouv ganh longc yie benx meih nyei jaa-sic, douc meih nyei cong-mengh, douc meih nyei waac bun taux mienh muoz-doic, dongh yie horpc zuqc taan nyei dorngx, yie jangx mv duqv, jangx mv taux fai, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie haih jangx duqv taux oc. Dongh yie mv horpc zuqc gorngv, yie mv horpc zuqc taan nyei, Ziouv Singx Lingh yaac hatc jienv yie nyei hnyouv, hatc jienv yie nyei nzuih oc. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo mangc taux mv deix biaa nyungc waac hnamv, mbuo gorngv nzengc aqv. Mv norm da'nyeic norm hoc dauh naaiv mbuo gorngv taux da'yietv caux da'nyeic nyungc waac hnamv hnangv. Liuz mbuo njang hnoi cingx daaih haih gorngv duqv nzengc da'faam, da'feix, da'hmz nyungc. Yiem norm hoc dauh mbuo gorngv taux yiem naaiv maaih biaa nyungc, mbuo kungx gorngv taux i nyungc hnangv. Gorngv taux i nyungc hnangv, mbuo zuqc ziangh hoc mv gaux bun mbuo. Mbuo duqv haiz jiex mbuo nyei cai-doix louc maaih qangx ninh mbuo guaix mbuo fai ninh mbuo ngopv mbuo gorngv ndo wuov nyei, meih maiv hnamv yie. Mbuo dorng jaa longc jienv lauh aqv. Liuz mv baac maaih qangx mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox gorngv, Meih naaic daaih mv hnamv yie, haiz jiex nyei fai? Haiz jiex nyei lorqc, mbuo haiz mv gaamv gorngv cuotv hnangv. Mbuo hnamv nyei, mbuo yaac juangc jienv yiem nyei, mv baac maaih qangx mbuo nyei cai-doix gorngv mbuox mbuo, Meih naaic daaih mv hnamv yie lorqc. Haiz za'gengh hnangv nor fai? Zoux haaix nyungc yaac bun ninh gorngv cuotv naaic joux waac, zoux haaix nyungc bun ninh siangx hnamv cuotv daaih gorngv, Meih daaih mv hnamv yie. Yie hnamv meih zoux nyungc, yie corc longc jienv meih, yaac caux meih yiem nyei, yaac caux meih juangc dorngx juangc biauv yiem nyei, aengx gorngv yie mv hnamv meih. Maaih qangx mbuo cai-doix za'gengh haiz mbuo maiv hnamv ninh. Juangc coux bueix, juangc suangx hongc, juangc nyanc juangc hopv, maaih fu'jueiv hlo, mv baac maaih qangx mbuo nyei cai-doix haiz yiem hnyouv gorngv mbuo maiv hnamv ninh. Za'gengh hnangv nor fai? Gengh maiv hnamv fai? Fai maaih nyei? Ndaangc maengx mbuo dorng jaa, mienh muoz-doic, ninh jangx oc, yie dorh mbuo aengx da'nqaang hnamv nzuonx. Yie naaiv mienh dauh dauh dorng jaa nzengc mi'aqv. Zengc haaix dauh ndau wuov mv gaengh dorng jaa, corc benx jienv ziepc dorn fin-saeng daaih naaiv wuic maaih nyei fai? Gorngv maaih sung buoz oc. Hnangv nor ndau wuov nyei bun mbuo duqv qangx hoc camv nyei yiem naaiv oc. Hnangv naaic, ndaangc dorng jaa nyei ziangh hoc, dorn caux sieqv, mbuo mbenc haaix nyungc bun doic? Da'yietv, mbuo mbenc gorngv waac gaam nyei fai mueiz nyei, gorngv bun ninh haiz liuz mba'nziu dongz hinc nditv nyei waac deix nyei hnangv. Mbuo oix zuqc mbenc naaic deix waac gorngv daaih bun ninh haiz ninh ziangh oix mbuo nyei. Da'yietv mbenc waac. Da'nyeic hnangv nor, mbenc zorng-zuqv. Haaix yiemc lui-houx siang jiex nzueic jiex, haaix zanc mbuo mingh buangh ninh, mbuo oix zorqv naaic yiemc lui-houx daaih zuqv jienv mingh buangh mbuo nyei gorngv waac mienh deix hnangv. Mv zeiz dorh dongh wuov loz fei fei nyei, tiec tiec nyei lui-houx zuqv jienv mingh nziaauc sieqv, mingh nziaauc dorn, gorngv mv zeiz, zeiz nyei fai? Liuz mbuo nyei buonv-sin haiz nyouh fai haiz ninh maaih ndau wuov maiv oix nyei nziaaux, mbuo ziouc mingh nzaaux nzengc sin, zorqv ndaang ga'naaiv daaih an jienv, nzaatv jienv. Norm dorngx maaih diuh mueic, maaih dorngx mv yuonh, mbuo ziouc oix zoux bun ninh yuonh mingh, nzaatv nzaatv yuonh zoux tuix nyei. Liuz mingh buangh mbuo nyei gorngv waac mienh, zeiz nyei saah? Yietc zungv dongh mv nzueic mv benx mangc nyei, mv yaauc nyei, mbuo bingx jienv, an jienv nqa'haav nqaang fai an jienv biauv. Aengx mbuo dorh longx nyei mingh bun ninh haih yuoqc duqv ninh, haih nduov duqv ninh. Gorngv nduov nor, nziex maiv nangc zeiz ndongc haaix, mv baac maaih qangx yaac haih hnangv naaic nyei, haih yuoqc duqv ninh siangx oix mbuo nyei, siangx hnamv mbuo nyei. Mbuo zoux naaic deix sic, ndaangc mbuo dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo gorngv waac hnamv camv gau. Meih yaac gorngv hnamv bun yie, yie yaac gorngv hnamv bun meih. Aengx dorh mingh beiv biangh beiv biouv. Naaiv Janx-Taiv nyei waac nor, gorngv mingh beiv taux ndau wuov, yie hnamv meih ndongc mba'hnoi caux hlaax, zeiz nyei fai? Yuv, beiv duqv hlo gau, beiv duqv hlo gau. Aengx gorngv yie hnamv meih ndongc lungh caux ndau. Naaic mv maaih dorngx gauh camv naaic aqv, zeiz nyei saah? Janx-Taiv nyei nzung maaih camv gau. Yie hnamv meih ndongc ndau hnamv lungh. Gengh hlo haic nyei waac mbuo gorngv cuotv daaih bun mbuo cai-doix, ndaangc mbuo longc nyei ziangh hoc wuov, haaix joux waac gaam, haaix joux waac longx, haaix joux waac maaih mueix, haaix joux waac gorngv cuotv daaih bun ninh mbuo hnyouv yaac oix, nqorngv-famv yaac oix, mbuo ziouc gorngv deix. Maaih deix zungv siangx laengz ngaengc waac nyei. Da'faanh duqv meih longc jienv naaiv, yie yietc liuz hnyouv nqaai aqv. Yie gengh hnangv dingc meih hnangv. Yie buatc ganh dauh naaic, yie laengz nqipv jienv m'zing maiv mangc, mangc meih nduqc dauh hnangv. Aav dangh longc jienv liuz nor, mbuo nyei auv caux mbuo zueiz jienv wuov, buatc ganh dauh nyei sieqv ganh dauh nyei nqox zingh zungh ciapv nyei, mingh samx mangc, yiem gu'nguaaic nqorngv-baengh samx taux ga'ndiev ndau mangc nzengc. Mbuo nyei auv mbuo nqox caux mbuo yiem jienv wuov, mbuo mv jangx ninh aqv. Naaiv qaqv mingh samx mingh mangc ganh dauh. Maaih ziex nzunc mbuo zoux dorngc hnangv nor. Dorng jienv jaa liuz, mbuo nyei waac hnamv bun doic hnangv haaix nor, zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec. Ndaangc maengx mbuo dorng jaa, mbuo maaih noic gauh bun mbuo nyei auv, mbuo nyei cai-doix fai mbuo nyei gorngv waac mienh. Gorngv waac mbuo yaac gorngv lauh nyei yiem โทรศัพท์ duqv. Gorngv yietc mong i mong naaic haiz maiv lauh yaac haiz ziangh hoc hnangv gau. Fiev fienx naaic yietc kuaaiv zeiv naaic haiz zoqc gau mv gaux mbuo fiev mbuo nyei waanc hnamv, zuqc fiev ziex kuaaiv ziex kuaaiv nyei daaih fungx mingh bun. Waanc hnamv camv gaux dorng jienv jaa daaih. Waanc hnamv gorngv nyei jauv zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc jienv njiec. Maaih deix liemh zungv gorngv aqv. Maaih deix liemh zungv gorngv aqv. Dongh naaiv bun mbuo nyei cai-doix haiz zinh ndaangc meih laengz waac bun yie nduqc wuov longx. Meih mingh dorng jienv nyei dieh maac laengz ziex nyungc nyei waac, ih zanc naaiv meih zoux duqv ndongc naaiv nyei doqc bun yie, dorh yie daaih ndongc naaiv nyei zanc, laangh zanc nyei longc. Mv deix naaiv zoux bun mbuo dorng jaa nyei jauv maaih la'nyauv camv faaux. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc mbuo cingx daaih maaih ndau wuov mv dingc hnyouv doic nyei jauv? Fai mbuo yiem hnyouv haiz laanh hnamv laanh nyei jauv zoqc jiex? Weic haaix diuc hnangv nor? Mbuo nyei hnamv za'gengh zoqc njiec fai? Mbuo nyei hnamv za'gengh zaamv jienv faaux fai? Ninh nyei mueiz naaic za'gengh zaamv jienv, zaamv jienv njiec fai? Mbuo gengh yietc zei longc, longc lauh, mbuo yietc zei haiz ndau wuov hnamv mbuo nyei doic zaamv jienv mingh fai? Mienh muoz-doic za'gengh haiz nor fai? Fai yietc zei longc lauh haiz yietc zei maaih mueiz fai? Mv joux waac ndo deix nyei mbuo mv zuqc dau yie, mv zeiz hungh hec nyei dau. Mbuo dau mingh hnangv haaix nor yaac mv nangc longx bun mbuo ganh, yaac mv nangc longx bun mbuo nyei cai-doix. Se gorngv mbuo za'gengh oix yiem hnyouv dau zuqc zuqc nyei nor, nziex mbuo dau daaih mbuo nyei cai-doix maiv haih zipv duqv. Se gorngv maaih naaic nyungc nyei hnyouv, mbuo ndaangc mbuo nzaanx norm wuic mbuo zuqc tiuv aqv. Mbuo gengh oix zuqc tiuv aqv. Weic zuqc se gorngv mbuo mv tiuv, Tin-Hungh bun mbuo longx jiex nyei zingh nyeic, longx jiex nyei hnamv, longx jiex nyei en, bun mbuo hungh hec nyei buatc, hungh hec nyei haih mbuo duqv zuqc, hungh hec nyei haih bieqc hnyouv, maiv maaih haaix dauh aqv mbuo nyei cai-doix. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo nyei cai-doix daaih jienv haic bun mbuo, mv gunv mbuo longc benx da'nyeic torngx, da'faam torngx, da'feix torngx yaac baac, mbuo nyei cai-doix caux mbuo gapv sin gapv hnyouv gapv maengc. Liuz aeqv, mbuo haih njang-laangc Tin-Hungh nyei en, haih njang-laangc mbuo nyei fangx zeiv yiem mbuo nyei cai-doix. Ndaangc douc mbuo longc ziex dauh guangc ziex torngx fai guaav ziex nzunc fai leih ziex nzunc, jiex daaih nyei sic mbuo maiv haih mingh naaic zorc mv duqv. Jiex daaih nyei sic ninh liuz mi'aqv. Mv baac mbuo haih zorc ih zanc naaiv, mbuo longc jienv mv nzunc fai mbuo dorng jienv mv nzunc nyei jaa, mbuo hnangv haaix nor hinc mbuo nyei njang-laangc, haaix nor haih hinc mbuo nyei maengc bun mienh buatc. Se gorngv ih zanc mv nzunc mbuo zoux longx, ih hnoi mbuo zoux longx mingh wuov ndaangc, jiex daaih la'hlopv nyei, waaic nyei, mv benx mangc mv benx muangx nyei naaic, mienh haih la'kuqv nyei, mienh haih buatc zaamv jienv mingh duqv nyei. Aeqv, dongh ih zanc naaiv aqv, dongh corc maaih jienv maengc, maaih jienv ih hnoi naaiv, mbuo zoux longx mingh wuov ndaangc, haih tengx mbuo gem duqv, haih tengx mbuo ndau wuov muangh duqv dongh jiex daaih nyei sic. Benx fai? Hnangv naaic, mbuo da'naaiv hoqc hiuv se weic hnangv nor aqv. Mbuo mouz dauh mienh qiemx zuqc hoqc hiuv, yie ganh yaac qiemx zuqc hoqc hiuv. Taux mbuo hnangv haaix nor haih laanh caengx laanh, laanh hoqc hiuv liuz aeqv, mbuo juangc jienv yiem ih zanc mv norm ziangh hoc mingh wuov ndaangc, haih maaih longx nyei jauv benx cuotv. Mbuo gorngv taux biaa nyungc waanc hnamv. Jaa yie gorngv taux wuov, mv dauh fin-saeng ninh nyei mbuox heuc Doctor Gary Chapman. Ninh fiev taux biaa nyungc waanc hnamv, hnangv haaix nor hinc waanc hnamv bun mbuo nyei cai-doix. Liuz wuov, biux mengh gorngv mbuo za'gengh zien hnamv ninh nyei. Maaih deix mbuo hinc hnamv bun mbuo nyei cai-doix yiem ziex norm dorngx, mv baac maiv doix zuqc dongh ninh zipv duqv, maiv doix dongh ninh oix wuov. Liuz setv mueiz daaih, hnangv naaic mbuo zoux longx aengx daaux nzuonx duqv zuiz. Naaiv nyei waac maaih joux waac gorngv, ทำบุญได้บาป. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac mv funx hnangv nor lorqc. Maaih mbuo funx jienv zoux longx nyei setv mueiz daaih, hnangv naaic aengx zoux cuotv domh sic. Se gorngv mbuo mv zoux duqv gauh longx, zoux cuotv daaih maiv horpc hnyouv liuz, ninh aengx ngopv cuotv daaih, ninh aengx guaix cuotv daaih, hnangv naaic zoux yietc zungv nyei jauv-louc waaic nzengc aqv. Hnangv nor naaic mbuo za'gengh mv hinc hnamv fai? Mbuo zungv longc hnyouv gau zoux, longc hnyouv gau hinc hnamv bun ninh aqv. Cuotv daaih mv doix ninh nyei hnyouv oix wuov, ninh za'naaic mborqv ndortv nzengc, mv maaih jaax-zinh bun mbuo. Mbuo za'naaic haiz ndortv hnyouv mi'aqv. Mbuo duqv buangh jiex, ih hnoi nyei mienh dauh dauh duqv buangh jiex. Se gorngv haaix dauh gorngv, Yie mv duqv buangh jiex nor, wuov dauh mienh ninh se gorngv nyei waac maiv zien mi'aqv. Weic zuqc mbuo mouz dauh mienh haih buangh nyei, mbuo baamh mienh mbuo daaih haih dorngc nyei, mbuo daaih haih ndau wuov nyei zoux mv zuqc nyei. Mouz laanh mienh mbuo oix hinc hnamv bun mbuo cai-doix nyei. Mbuo oix zoux longx bun mbuo nyei cai-doix nyei. Se gorngv mbuo haih zieqv duqv mbuo cai-doix nyei waac-hnamv, dongh ninh eix duqv wuov, ninh haih dinc hnyouv duqv longx wuov, mbuo gorngv daaih ziouc haih tengx duqv ninh aqv. Mbuo mangc muonc deix taux mv deix waac-hnamv oc. Dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo Iu-Mienh lengc jeiv dorng jaa nyei qangx, mv maaih haaix dauh njaaux mbuo taux dorng jaa nyei jauv. Mbuo mv maaih sou-buv, mbuo mv maaih sou-nyouz njaaux taux dorng jaa zoux nqox nyei mienh dorng jienv jaa oix zuqc hnangv haaix nor zoux nqox, zoux auv nyei mienh hnangv haaix nor zoux auv. Mbuo bun ndau wuov yietc dauh mienh guai nyei mienh, dongh wuov mbuo gapv buon nyei ziangh hoc, tov gau souv jienv wuov, yiem mienh camv mbu'ndongx bun yietc dauh mienh daaih ngorc hngorv nyei dorng jienv mienh camv njaaux mbuo. Naaiv nyungc nyei za'eix naaic longx nyei mv baac mingh duqv hepc haic. Longx nyei mv baac mingh duqv hepc haic, mingh mv duqv ndo. Zien-zien mbuo mbenc dorng jaa nyei jauv, dongh wuov mbuo benx jienv 10 dauh fin-saeng maaih jienv gorngv waac mienh deix. Ndaangc mbuo oix dorng jaa caux wuov dauh mienh, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv longx taux wuov dauh mienh. Mv zeiz kungx mangc ninh ndongc haaix nzueic, ninh ndongc haaix hlang, ninh ndongc haaix guai, ninh ndongc haaix ndau wuov maaih banh zeic. Banh zeic yaac longx nyei, nzueic nyei jauv yaac longx nyei, maaih zinh nyaanh nyei jauv yaac longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo kungx mangc naaic deix hnangv, dongh naaic deix setv mueiz daaih haih hoic zuqc mbuo nyei hnyouv, haih hoic zoux bun mbuo hnamv nzuonx. Oix zuqc zaah mangc taux wuov dauh mienh nyei ziangh maengc ndo nyei, ninh nyei eix leiz fiem-fingx meih nyunc duqv nyei fai? Meih zipv duqv ninh nyei, ndau wuov ninh oix nyei jauv nyei fai? Maaih deix i hmuangv hnamv doic gau, mv baac mbuo oix nyei jauv ganh nyungc, mv dauh ninh oix zoux ganh nyungc, wuov dauh oix zoux ganh nyungc, mv dauh oix mingh ganh bung, wuov dauh oix mingh ganh bung. Laaix mbuo nyei hnyouv oix nyei jauv maiv doix zungv dorng jienv jaa daaih, nqa'haav hingv zoux cuotv sic. Mbuo mienh dorng jaa mbuo mv duqv hoqc hiuv. Ih zanc yiem Meiv Guoqv ndaangc bun dorn caux sieqv dorng jaa, oix zuqc bun ninh mbuo mingh hoqc. Yiem yie mbuo jiu-baang, yie oix zuqc njaaux naaiv 4 hlaax nyieqc nyei dorngx. 4 hlaax nyieqc nyei dorngx, ndaangc bun yietc doix mienh mingh dorng jaa, hoqc hiuv taux mv dauh mienh nyei hnyouv oix hnamv naaic maaih haaix nyungc eix leiz bun ninh, ndau wuov nyei dorng jaa nyei jauv maaih haaix nyungc eix leiz bun ninh, yiem ninh nyei maengc naaic maaih haaix nyungc, ninh buangh zuqc haaix nyungc sic ndongc haaix camv, ninh qiemx zaeqv ndongc haaix hlo, ninh ndau wuov nyei zoux waaic nyei jauv ndongc haaix camv, oix zuqc i dauh naaic koi nqoi nzengc daaih mv maaih dorngx bingx. Weic zuqc mbuo hnamv nyei ziangh hoc naaic, mbuo waaic nyei meih bingx jienv mv bun yie hiuv, yie waaic nyei yaac mv bun meih, mv bun yie hiuv. Liuz aqv dangh mbuo dorng jienv jaa, mbuo koi nqoi norm ga'naaiv buix daaih gu'nyuoz daaih jiex nyungc borqv borqv lorqv lorqv nyei daaih jiex jienv daaih koi nqoi daaih jiex mv dongz ndaangc mv dongz. Cing-jaa nyanc liuz aqv, jai dungz nyanc liuz aqv, mbuo mbenc hnaangx liuz aqv, hnangv haaix nor zoux mv nzunc, maaih deix zungv aengx maaih jienv fu'jueiv aqv. Nyunc maiv duqv aqv, eix maiv duqv aqv, oix guangc aqv, maiv haih guangc aqv. Zoux baqv jienv mbuo nyei hnyouv kouv gau mv fungc aqv. Hnangv naaic, ndaangc mbuo bun mbuo nyei dorn mbuo nyei sieqv dorng jaa, oix zuqc bun ninh mbuo hoqc hiuv taux i dauh nyei ziangh maengc. Liuz aengx hoqc hiuv taux ninh mbuo, se gorngv dorng jienv jaa maiv maaih fu'jueiv ni, hnangv nor zoux, bun nqox mingh longc auv-dorn fai? Naaiv yaac oix zuqc caangh laangh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv maaih hnangv nor lorqc. Mv baac mbuo oix zuqc gorngv, liuz aqv dangh maaih la'nyauv nyei jauv benx cuotv ni, bun hnangv nor liuc leiz. Oix mangc, oix mingh ndau wuov nyei bun ziangh hoc dorn nyei domh mienh gauh camv fai, sieqv nyei domh mienh gauh camv fai, bun ziangh hoc ndongc haaix mingh ndongc fai, mv deix naaiv gauh camv gauh longc zinh longc nyaanh nyei jauv, maaih dauh njapv fai maaih dauh ndau wuov gengh gatc haic fai, maaih dauh naaic nyaanh naaic daaih longc duqv mbienc, duqv mbu'ziex longc cuotv longc cuotv fai, naaiv oix zuqc hoqc nzengc mv deix cingx daaih bun ninh mbuo dorng jaa. Hnangv naaic, mbuo mienh zinh ndaangc mbuo mv duqv hoqc jiex hnangv naaic. Mbuo cingx daaih dorng jienv jaa liuz aeqv, dorngc jienv mingh, hoqc jienv mingh, mv nzunc naaiv zoux bun mbuo la'nyauv jienv mingh. Mouz norm jaa zungv maaih hnamv caux bieqc hnyouv dorngc nyei jauv. Liuz mbuo mouz dauh mienh, mbuo yaac oix hinc longx nyei, oix maaih longx nyei jiu tong bun taux mbuo nyei cai-doix, yaac oix maaih longx nyei jiu tong bun taux mbuo hmuangv doic. Mv baac maaih deix mbuo jiu tong nyei jauv, hnangv yie gorngv nor, ninh baqv maiv zuqc hnyouv. Ninh mingh ganh bung mingh, mbuo gorngv nyei waac daaih naaic mv doix wuov dauh mienh oix zipv nyei, setv mueiz daaih mbuo daaih naaic piatv mi'aqv. Mbuo zoux gau hnangv naaic, setv mueiz daaih aengx daaux nzuonx aengx duqv sic dorngc hlo, fai duqv maaih mv dingc hnyouv dorngc nyei jauv gauh camv faaux. Se weic mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei daaih mv doix zuqc mbuo cingx doix oix nyei hnangv naaic, zoux cuotv nyauv nyei sic daaih. Mbuo lorz hnamv caux bieqc hnyouv doic yaac fih hnangv nyei, mv fih hnangv. Mbuo funx gorngv fai hinc ziex nyungc yiem mbuo zoux guenx nyei, yiem mbuo hoqc hiuv nyei, caux mbuo hnangv nor zieqv duqv ganh nyei. Hnangv deix naaiv yiem mbuo i hmuangv qiemx zuqc hoqc hiuv nyei. Se gorngv mbuo gorngv maiv zuqc mbuo cai-doix nyei waac-hnamv nor, mbuo hnamv doic nyei jauv ziouc haih leih go jienv go jienv doic nyei. I hmuangv gu'nyuoz, meih gorngv bun yie nyei waac maiv doix dongh yie oix zipv wuov. Ganh dauh auv fai ganh dauh nqox gorngv bun mbuo nyei auv, gorngv bun mbuo nyei nqox doix duqv zuqc ninh oix hiuv, oix haiz, bieqc m'normh yaac kuh muangx, liuz njiec hnyouv yaac ndanc duqv mba'nziu dongz. I hmuangv gu'nyuoz mbuo maiv haih gorngv naaiv nyungc waac bun mbuo nyei cai-doix. Ganh dauh haih gorngv duqv bun mbuo nyei cai-doix bieqc hnyouv, ninh zipv duqv, orn duqv hnyouv ninh nor, lauh deix ninh nyei hnyouv jiez gorn namx mbuo, jiez gorn ninh nyei hnyouv lengh jienv mbuo mingh aqv. Weic zuqc ninh duqv zipv hnyouv qaqv, mv zeiz yiem mbuo nyei cai-doix mi'aqv, yiem ganh dauh mi'aqv. Hnangv naaic, yiem Meiv Guoqv deic-bung guangc auv guangc nqox nyei jauv camv. Weic zuqc mbuo longc jienv doic daaih liuz, mbuo jiez gorn hinc hnamv mbuo doic zoqc jienv, zoqc jienv, zoqc jienv mingh. Aeqv, ninh mingh zoux gong nyei dorngx ganh dauh hanc ninh fai oix ninh aeqv, jiez gorn gorngv dongh ninh oix haiz nyei waac, mv baac mbuo benx ziepc dorn houh saeng gorngv nyei waac wuov, bun ninh haiz jienv camv jienv camv jienv mingh, ninh nyei hnyouv mbiouh jienv mbiouh jienv mingh. Setv mueiz daaih aeqv, ganh dauh mienh ziangh haaix nimc mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox nyei hnyouv mi'aqv. Ninh nyei sin caux mbuo yiem biauv, mv baac ninh nyei hnyouv ganh dauh nimc mi'aqv, mv caux mbuo. Weic mbuo jiu tong mv bieqc hnyouv doic. Liuz mbuo oix zuqc zieqv doic nyei hnyouv, oix zuqc hoqc zieqv doic nyei hnyouv. Yiem mv deix biaa nyungc waac-hnamv se, da'yietv mbuo hoqc hiuv taux se, yietc nyungc se benx orn hnyouv waac. Orn hnyouv waac. Naaiv deix biaa nyungc waac-hnamv, daauh nyungc waac-hnamv aeqv, benx orn hnyouv nyei waac. Mbuo gorngv nyei waac gorngv cuotv daaih haih orn hnyouv ganh dauh. Orn hnyouv nyei waac se maaih eix leiz longx haic. Orn hnyouv nyei waac haih benx laengz zingh nyei waac fai haih benx ceix mienh nyei waac. Maaih yietc dauh janx ninh fiev sou nyei janx, ninh nyei mbuox heuc Mark Twain. Maaih deix gorngv mbuox yie nqa'haav wuov deix mbuo muangx nyei waac mv nangc ndau wuov nqaengc. Yie an fatv yie deix hleix ba'laqc mbui haic bun mv ndaangc nyei. Hnangv nor yie zuqc an gauh fatv deix gorngv mv ndaangc nyei oix zuqc diev deix nqa'haav nyei cingx daaih haiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv dongh mbuo haiz nyei wuov deix wuov mbuo dorh daaih taan mbuo doic, dongh mbuo mv haiz nyei hitv deix mbuo aengx juangc jienv naaic doic. Mv dauh janx ninh benx fiev sou guai haic nyei mienh yaac benx mienh maaih mengh dauh mengh hoc nyei mienh, ninh mbuo heuc Mark Twain. Ninh gorngv, se gorngv ninh duqv zipv yietc joux orn hnyouv nyei waac tengx duqv ninh i hlaax nyieqc nyei hnyouv qaqv. Mv dauh janx ninh fiev sou, ninh gorngv, se gorngv mbuo yietc dauh mienh duqv zipv yietc joux orn hnyouv nyei waac tengx duqv wuov laanh mienh i hlaax nyieqc nyei hnyouv qaqv. Hnyouv qaqv naaiv se gorngv nyungc-nyungc mbuo ndortv nzengc, mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh, mbuo jomc kouv, mbuo mv maaih nyanc mv maaih hopv, mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv qaqv, mbuo ziouc haih borngz duqv mingh nyei, mbuo yaac haih jiex duqv norm qangx nyei, mbuo yaac mv zuqc zorqv mbuo ganh nyei maengc, mbuo yaac mv mingh zoux cuotv ganh nyungc sic. Mienh zorqv ganh nyei maengc weic ninh mbuo ndortv hnyouv qaqv, liuz ninh mbuo maiv maaih lamh hnamv dorngx aqv. Lamh hnamv dorngx nzengc mi'aqv, hnyouv qaqv nzengc mi'aqv. Maaih zinh maaih nyaanh, maaih za'eix longx, maaih hmuangv doic longx gau, mv baac wuov laanh mienh nyei hnyouv qaqv nzengc, ninh mau gau, ninh maiv haih zoux haaix nyungc. Maaih Giduc butv-zoih mienh, benx haic nyei mienh, mv baac ndortv hnyouv qaqv, liuz za'naaic mau hnangv njuov nor, yietc nyungc yaac zoux maiv cuotv. Hnyouv qaqv nyei jauv benx hnangv ndau wuov, mbuo mangc wuov รถไฟ. รถไฟ naaic ninh mingh wuov ndaangc ninh haih tor duqv dorc nqa'haav camv gau naaic. Ninh kungx qiemx zuqc wuom caux qiemx zuqc douz. Maaih douz buov wuom mbueix, mbueix daaih nyei sioux cui japv, japv zuqc mingh duqv, tor duqv ga'naaiv ndongc haaix hniev yaac mingh duqv. Gorngv orn hnyouv nyei waac se benx hnangv wuov deix wuom caux wuov deix douz cui cuotv daaih nyei qiex tengx wuov norm รถไฟ tor ga'naaiv camv gau mv fungc aqv. Mbuo baamh mienh dauh dauh qiemx zuqc hnangv nor. Mbuo cai-doix yaac qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac. Mbuo fu'jueiv yaac qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac. Mbuo dauh dauh domh mienh naaiv mbuo yaac qiemx zuqc orn hnyouv nyei waac. Aengx maaih deix mbuo oix gorngv mv baac mbuo gorngv maiv zuqc fai gorngv daaih ziangh hoc mv horpc, ninh ziouc mv tengx. Yaagorpc Sou da'faam zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc, mbuox mbuo taux mbietc nyei qaqv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei mbietc se mv maaih mbungv. Ninh oix louc mingh haaix bung yaac louc, ninh oix qiu mingh haaix bung yaac qiu. Dongh wuov diuh mbietc fai wuov sung mbietc, maaih longx nyei waac yaac gan jienv ninh daaih, ciouv nyei waac yaac gan jienv ninh daaih. Mbietc naaiv gengh zoux bun mbuo maaih ziex nyungc longx, yaac zoux bun mbuo maaih ziex nyungc maiv longx. Liuz mbuo hnangv haaix nor hoqc longc mbuo nyei mbietc gorngv cuotv nyei waac? Zien hnamv se maiv zeiz douh ganh duqv longx, mv baac bun dongh mbuo hnamv wuov dauh duqv longx. Jiez gorn nyei ziangh hoc yie gorngv mbuox mbuo, mv norm lungh ndiev maaih sic hlo jiex. Mbuo ih jaax hnoi maaih deic-bung mingh mborqv ganh norm deic-bung, mungv zaangc saengv zaangc maaih sic benx cuotv hmuangv doic gu'nyuoz, mborqv jaax nzaeng jaax, domh mienh fu'jueiv maaih sic camv, jiu-baang gu'nyuoz benx jienv jiu-baang mienh zoix yungz jiex nyei mienh, mv baac mbuo yaac maaih sic, maaih deix ndau wuov nyei nzaeng jaax daaih, hlo gau seix gau. Mbuo benx Giduc mienh mv baac zoux cuotv ziex nyungc dongh wuov mv dengv mangc nyei sic cuotv daaih, fai zoux cuotv waaic nyei jauv cuotv daaih, yietc zungv ndortv njiec zuqc taux bieqc hnyouv taux hnamv wuov joux waac. Gauh camv nor mbuo dorh hnamv joux waac daaih bieqc hnyouv taux gorngv hnamv naaiv se douh ganh duqv longx. Mbuo oix, mbuo hnamv haaix nyungc mbuo oix duqv wuov nyungc. Mbuo oix hnamv haaix nyungc mbuo oix duqv wuov nyungc. Mv baac zien-zien hnamv nyei eix leiz naaic ninh maaih bun cuotv. Hnamv nyei eix leiz se mv zeiz duqv zipv bieqc. Zien hnamv nyei eix leiz se maaih bun cuotv, liuz oix bun ganh dauh duqv gauh longx mbuo. Zien hnamv nyei eix leiz se mbuo oix bun cuotv, bun ganh dauh duqv gauh longx mbuo. Naaic zien hnamv nyei eix leiz duqv hinc cuotv yiem Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh nyei ndoqc Dorn. Ninh maaih nduqc dauh Dorn hnangv. Liuz aqv, ninh hnamv haic lungh ndiev mienh, ziouc hinc ninh nyei hnamv bun mienh maanh yiem lungh ndiev gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Liuz aqv, ninh bun cuotv. Tin-Hungh mangc jienv ninh nyei Dorn kouv gau, mangc jienv ninh nyei Dorn doh naanc, setv mueiz daaih oix zuqc mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh mangc jienv ninh nyei Dorn taux dangx qiex nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo hnangv nor mangc jienv mbuo nyei Dorn taux dangx qiex nyei ziangh hoc weic ganh dauh duqv njoux, maaih dauh haih zoux duqv, mbuo baamh mienh mbuo gengh zoux duqv. Mv baac zien hnamv nyei eix leiz se mbuo duqv zipv bieqc daaih liuz mbuo bun cuotv. Lungh ndiev maaih sic weic hnamv nyei jauv maiv yuonh. Se gorngv norm deic-bung hnamv wuov norm deic-bung, mbuo haih oix mingh caangv ninh mbuo nyei deic-bung nyei fai? Mbuo zungv hnamv taux mingh caangv ninh mbuo deic-bung, bun ninh mbuo duqv longx. Mbuo a'hneiv, mbuo juangc laangz mienh, juangc jiu-baang mienh, mbuo mv zeiz gorngv hnamv haaix nor ceix mbuo, ceix mbuo, dongh mbuo ganh duqv longx, duqv longx, naaic benx njapv haic nyei mienh. Mv baac hnamv aeqv, bun cuotv mangc gaax mbuo laangz zaangc mienh, haaix dauh benx doh naanc mienh, haaix dauh kouv nyei mienh, mbuo oix tengx ninh mbuo duqv longx hnangv Yesu daaih weic mbuo duqv longx nor. Yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz mingh haaix, haaix nyungc hniev, haaix nyungc aqc, haaix nyungc kouv, mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo ziouc oix bun mbuo nyei auv duqv longx. Mbuo nyei auv hnamv mbuo ziouc oix bun mbuo duqv longx naaic. Meih yaac oix bun yie duqv longx, yie oix bun meih duqv longx. Lungh ndiev nyei sic yietc zungv dingh njiec, mbuo mv zuqc mborqv jaax, mv zuqc nzaeng jaax, mv zuqc maaih haaix nyungc sic lungh ndiev weic mv bieqc hnyouv taux hnamv nyei jauv. Hnamv, mbuo gorngv taux ndau wuov nyei orn hnyouv waac, orn hnyouv waac se benx tengx hnyouv qaqv. Mbuo gorngv daaih benx kuinx mienh yaac dengv mienh, ceix baengh orn bun taux gorngv nyei mienh caux zipv nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv cuotv daaih nyei waac benx ceix ganh dauh, benx kuinx ganh dauh, benx orn hnyouv ganh dauh wuov nyungc aqv, cingx daaih benx ndau wuov maaih jaax-zinh nyei orn hnyouv nyei waac. Orn hnyouv nyei waac yaac haih benx kuv muangx. Mbuo hnamv se hnyouv ndaauv nyei yaac maaih noic nyei bun ganh dauh. Liuz wuov mbuo oix zuqc faix fim taux maiv daan mbuo gorngv nyei waac hnangv, mv baac mbuo nyei qiex, mbuo nyei hmien-fangx caux mbuo gorngv waac-hmuangv. Maaih deix mbuo guenx taux gorngv waac-hmuangv. Waac-hmuangv se maaih leiz taux hnangv naaic. Meih naaic daaih yietc liuz hnangv nor. Mv zeiz yietc liuz niaa, yie maaih ziex nyungc yie zoux longx nyei, kungx dongh mv nzunc yie zoux mv zuqc hnangv niaa. Meih za'naaic gorngv yie naaic yietc liuz hnangv nor, gorqv maiv zeiz. Nzunc baav yie zoux longx nyei, meih za'naaic zorqv yie jaax-zinh mborqv ndortv nzengc, za'naaic funx gorngv yie yietc liuz hnangv naaic. Mbuo yietc liuz joux waac nor, mbuo mv dungx longc gauh longx. Hoqc simv duqv naaic simv yietc liuz hnangv naaic. Meih naaic daaih nduoh doic hnangv nor. Mv zeiz nduoh doic hnangv naaic. Zinh ndaangc yie baac mv hnangv nor. Zinh ndaangc meih yaac mv hnangv nor. Mv nzunc yie zoux daaih mv doix meih hnyouv, meih za'naaic mborqv yie funx benx yietc liuz hnangv naaic, mborqv yie funx benx nduoh doic hnangv naaic. Naaiv mbuo simv duqv cuotv naaic, mbuo tov jangx jienv mv dungx longc joux waac oc. Mbuo naaiv yietc nyungc dongh wuov mbuo hoqc hiuv nyei jauv, yietc liuz nduoh doic caux zanc-zanc. Meih naaic daaih zanc-zanc yaac mv zeiz zanc-zanc, nzunc baav caangh baav hnangv. Mbuo joux waac jangx jienv oc, mbuo hoqc daaih wuov, jangx duqv nor mv dungx daaih longc. Se yietc joux se yietc liuz. Da'nyeic joux nduoh doic fai zanc-zanc. Buo joux waac. Mv deix naaiv mbuo gorngv taux, gorngv bun ganh dauh nor, ninh mbuo haiz bun hnyouv nyei, weic zuqc ninh mbuo mv zeiz zanc-zanc hnangv naaic. Ninh mbuo nzunc baav haih buangh zuqc hnangv nor fai haih zoux ndortv naaic. Da'faam, orn hnyouv nyei waac se benx taaih ginx nyei waac. I hmuangv gu'nyuoz mbuo lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh aqc duqv gorngv taux taaih ginx nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv nor, ninh mbuo taaih ginx nyei waac se benx maaih tov nyei waac. Tov meih tengx dangh yie oc. Mbuo mv zeiz gorngv, meih naaic m'zing mengh, mangc jienv yie mv kungx buatc. Mbuo mv gorngv hnangv nor. Mbuo mienh nyei waac guenx ninh hnangv nor gorngv mun nyei, mv baac taaih ginx nyei waac, tov meih dingh dangh naaic, tengx dangh yie oc. Yie qiemx zuqc meih. Ninh maaih taaih ginx nyei jauv. M'jangc dorn nzengc-nzengc gorngv waac taaih bun m'sieqv dorn benx waac-tov, naaic mbuo mv nangc gorngv duqv. Maaih deix mbuo gorngv mv cuotv, maaih deix mbuo liemh maiv laengz gorngv, weic zuqc mbuo funx gorngv, yie dorng jienv jaa, yie benx mv norm biauv, yie benx hungh diex mi'aqv. Yie benx hungh diex mi'aqv. Auv, fu'jueiv oix zuqc ndau wuov zoux ei yie hnangv. Hnangv mv nyungc nyei za'eix naaiv yaac mv zeiz benx longx nyei jiu tong. Zoux bun fu'jueiv zuotc waaic nyei nyungc zeiv. Se gorngv meih nyei dorn, meih nyei sieqv buatc die daaih hnangv nor, ih hnoi meih nyei dorn dorng jienv jaa, ninh yaac aapv ninh nyei auv hnangv nor zoux bun ninh. Liuz zoux bun meih nyei fu'jueiv, meih nyei sieqv yaac bieqc hnyouv dorngc gorngv, yie dorng jienv jaa liuz, yie oix zuqc yietc liuz nyei hnangv nor muangx nyei nqox, fu-sux nzengc nyei nqox, hnangv naaic yaac dorngc. Cingx jaang yie jiez gorn gorngv deix taux Tin-Hungh hnangv nor zeix mbuo. M'sieqv dorn, Tin-Hungh zeix mbuo yiem m'jangc dorn cuotv daaih. M'sieqv dorn se yiem m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zeix cuotv daaih, ei mbuo duqv hoqc Ging-Sou mbuo hiuv nyei. Auv se longc m'jangc dorn nyei la'saengx mbungv zeix daaih. Hnangv naaic bun cing gorngv, auv mv zeiz bun nqox zanc-zanc caaiv, mv zeiz yiem longc zaux nyei mbungv zorqv daaih bun nqox haaix zanc oix caaiv yaac caaiv, mv zeiz hnangv naaic. Liuz auv yaac mv zeiz longc m'nqorngv nyei mbungv zorqv daaih bun ninh zueiz jienv gunv บังคับ ninh nyei nqox, yaac maiv zeiz hnangv naaic. Mv baac auv yiem la'saengx mbungv zeix cuotv daaih. Se gorngv mv maaih la'saengx mbungv, gu'nyuoz hlan piom nziu yiem mv duqv. Ih zanc mv norm sin naaiv weic la'saengx mbungv ninh caengx jienv nqoi daaih bun hlan piom mba'nziu jaang, gu'nyuoz yietc zungv ninh yiem longx yiem horpc zoux gong longx se weic la'saengx mbungv caengx jienv. La'saengx mbungv yietv mau mingh, la'saengx mbungv mv maaih ninh nor, naaiv cov njiec, mv maaih maengc aqv. Hnangv naaic, nqox yaac qiemx zuqc auv, auv yaac qiemx zuqc nqox. Ei Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo bieqc hnyouv norm eix leiz nor, nqox yaac maiv laanh zaangc auv aqv. Nqox yaac buatc auv jaaix weic zuqc ninh benx yie la'saengx mbungv dengv yie, caengx yie. Liuz auv yaac hiuv liuz oix zuqc hnamv la'saengx mbungv se yiem nitv fatv jiex mba'nziu, benx dongh wuov mbuo horpc zuqc hnamv wuov dauh, mbuo horpc zuqc taaih wuov dauh. Liuz la'saengx mbungv yaac hiuv duqv gorngv la'saengx mbungv se oix zuqc bangc m'nqorngv-famv nyei cong-mengh dorh mbuo. Hnangv naaic, Ging-Sou taaih njaaux taux auv oix zuqc taaih nqox, nqox oix zuqc hnamv auv. Orn hnyouv nyei waac se benx taaih ginx nyei waac. Taaih ginx nyei waac se benx waac-tov fai kuv zingh kuv eix nyei waac. Hnangv jangx mbuo duqv gorngv jiex daaih nor, yietc norm nyungc zeiv, dongh wuov mbuo mv horpc zuqc longc nyei nyungc zeiv se gauh guenx. Zinh ndaangc yie yaac benx jiex yietc dauh ong-ngopv, mv baac ih zanc yie ndau wuov nyei hoqc daaih mv dungx benx yietc dauh ong-ngopv aqv. Yie gorngv jienv mingh liuz yie aengx bun nyungc zeiv mbuo. Yiem mbuo hoqc nyei jauv, yie gorngv yietc kang yietc kang liuz yie aengx bun jienv nyungc zeiv mbuo, liuz mbuo dorh mingh beiv mangc gaax mbuo ganh hnangv nor haih longc duqv daaih tengx mbuo. Yietc norm dorngx se hnangv maiv horpc nyei za'eix aqv, hnangv mbuo nyei auv zouv lai hnaangx bun mbuo nyanc. Wuov donx lai meih zouv daaih wuov liemh maiv benx naqv maiv benx mbiec. Naaiv mbuo gorngv jiex nyei naaic hnangv nor, mbuo nyei auv haiz nor ninh duqv zipv hnyouv qaqv nyei fai? Ninh kouv gau aqv, nzuonx daaih zouv bun mbuo nyanc liuz aqv, nzaaih zaamv nyei jauv maiv nangc horpc liuz mbuo daaih gorngv, meih naaic zouv daaih liemh mv benx naqv mv benx mbiec, maaih deix m'jangc dorn hnangv mangc mbuo gorngv nor daaih naaic zorqv ndau wuov nyei hnaangx-caeng ndiqv kung nzengc. Za'gengh hnaangx lai naaic, caeng naaic ndiqv mauv ndiqv kung nzengc, liemh zouv daaih maiv horpc nzuih. Naaiv nyungc naaiv mv tengx hnyouv qaqv. Mv daan mv tengx hnyouv qaqv hnangv, se gorngv haaix dauh m'jangc dorn hnangv nor zoux, bun cing gorngv ninh naaic za'gengh maiv zinc duqv taaih nyei mienh. Ninh maiv puix duqv taaih nyei mienh aqv. Ninh nyei auv yaac mv horpc zuqc taaih ninh, ninh fu'jueiv yaac mv horpc zuqc taaih ninh, laangz zaangc mienh horpc zuqc gaeng jienv jatv ninh aqv. Benx domh mienh mingh zoux fu'jueiv nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc maaih naaiv nyungc eix leiz, mv horpc zuqc maaih naaiv nyungc eix leiz. Nzaaih zaamv ninh nyei ziangh hoc ninh haih zouv duqv mbuo wuov, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyanc, mbuo mv zuqc ngorc jienv yiem, mbuo zuqc longc aqv, laengz zingh aqv. Yaac laengz zingh ninh duqv cuotv nyei qaqv. Ninh zouv donx lai mv baac ninh duqv zuqc njiec qaqv nyei. Ninh zouv donx hnaangx mv baac qiemx zuqc ninh nyei nqorngv-famv nyei. Ninh zouv daaih nzaaih zaamv mbuo, laengz zingh Tin-Hungh juangc jienv nyanc. Gauh longx jiex, da'naaiv butv ga'qiex daaih zoux cuotv domh sic. Baamh mienh buatc yaac benx, mv benx mangc. Fu'jueiv haiz taux gengh mv maaih yietc nyungc kuv nyungc zeiv bun mbuo fu'jueiv zuotc. Yiem tin-dorngh fin-mienh mangc njiec, mbuo zoux daaih nyei maiv lamh longc, mv maaih jaax-zinh yietc deix. Hnangv naaic mbuo simv nqoi mv dungx zoux mv deix jauv. Liuz mbuo horpc zuqc zoux nyei hnangv nor zoux. Mbuo haih tiuv daaih hnangv nor gorngv, wuov donx lai meih zouv daaih wuov, haiz ninh maaih mueix ganh nyungc deix nyei. Da'nyeic nzunc meih seix ganh nyungc zouv oc. Meih seix an deix nzauv fai an deix fanh jiu fai an deix haaix nyungc oc. Mbuo mv dungx gorngv wuov, meih zouv daaih naaic benx naqv benx mbiec. Mv baac mbuo gorngv mbuox ninh, nziex meih mv nangc maaih ziangh hoc, ziangh hoc nangv deix bun meih. Liuz meih nziex mv jangx samx taux, dih nzunc meih zouv nor meih aengx an nyungc gauh camv deix dien fai meih an nyungc gauh zoqc deix oc. Hnangv nor gorngv naaic mbuo duqv zipv hnyouv qaqv zeiz nyei fai? Duqv zipv hnyouv qaqv aqv, bun taux auv nyei mienh. Mbuo daaih dongh wuov nyungc waac gorngv, mv baac mbuo ganh nyungc gorngv. Mbuo daaih hinc dongh mbuo maiv oix nyei aqv, mv baac mbuo gorngv daaih ganh nyungc deix dien nyei nyungc. Ganh nyungc zeiv gorngv taux biouz biauv, mbuo gorngv guenx, hnangv mbuo maiv horpc zuqc gorngv nyungc zeiv, a'cingx fai a'hnoi fai meih biouz biauv, biouz liuz corc gauh laanh lomv maiv gaengh biouz nyei ziangh hoc, la'guaih fatv ndo wuov muon deix hnangv, wuom jiex aqc bieqc daanx nor. Hnangv mbuo naaiv se benx mbuo gorngv daaih mv maaih hnyouv qaqv nyei jauv maah. La'guaih piun jienv dien jienv mingh hnangv, maiv dungx zoux gauh longx, mv qiemx zuqc meih tengx yie. Hnangv nor ninh ndortv hnyouv mi'aqv. Mv baac mbuo haih gorngv ganh nyungc haih tengx duqv ninh maaih hnyouv qaqv. A'cingx meih biouz biauv wuov, nziex ziangh hoc betv deix bun meih. Yie buatc maaih norm baav dorngx meih biouz maiv taux, mv baac yie laengz zingh meih njiec qaqv zoux oc. Da'nyeic nzunc meih biouz nor, tov longc deix ziangh hoc caux noic biouz gauh toux deix. Daaih dongh wuov joux waac, daaih dongh wuov norm eix leiz hinc cuotv, mv baac mbuo ganh nyungc dien gorngv, liuz bun mbuo cai-doix duqv zipv hnyouv qaqv. Nyungc-nyungc mbuo jiu tong yiem deix mbuo ginv gorngv, mbuo Iu-Mienh mbuo guenx, qiex jiez nyei ziangh hoc mbuo gorngv nyei waac oix maaih jienv ndie nyei, oix maaih jienv ndie nyei, oix maaih jienv ndie-laengc nyei, oix maaih jienv hniev haic nyei ndie gan jienv daaih. Mbuo mienh guenx hnangv nor. Mbuo mienh za'gengh benx hnangv naaic. Aengx dingc hnoi mbuo tiuv aqv, dongh wuov laengz mienh nyei waac, laengz mienh nyei ndie wuov zorqv cuotv mingh, zorqv cuotv mingh. Aengx ginv longx nyei gorngv cuotv daaih haih tengx mbuo nyei cai-doix. Mbuo muangx liuz, o, gengh duqv zipv hnyouv camv. Zeiz nyei, yie zoux mv taux, yie zoux daaih mv doix ninh nyei hnyouv, mv baac ninh kuv zingh kuv eix nyei mbuox yie, yie hiuv mi'aqv. Yie ging hnyouv aqv, yie bieqc hnyouv aqv. Diuh nzunc yie aengx zoux gauh longx deix. Hnangv naaic, domh nzoih meih ceix yie ceix meih, yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz, yie mbuox mbuo, yiem mbuo i hmuangv gu'nyuoz, se gorngv meih laanh zaangc meih nyei auv, meih ganh yaac zuqc zaangc. Se gorngv auv laanh zaangc meih nyei nqox, meih yaac zuqc zaangc. I dauh domh nzoih zaangc, oix haih longx, oix duqv jaaix, i dauh juangc duqv jaaix. Mv zeiz gorngv mbuo qaqv ceix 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 mbuo ganh zatv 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 mbuo nyei cai-doix njiec, zoux bun mbuo benx beih zaangc haaix njuotv nyei. Hnangv naaic, mbuo oix duqv mienh taaih mbuo, mbuo oix maaih kuv nyungc zeiv, i hmuangv juangc jienv ceix. Maaih yietc dauh ndau wuov nyei guai haic nyei fin-saeng, ninh nyei mbuox heuc William James. Ninh gorngv taux mbuo baamh mienh ndo jiex qiemx zuqc se laengz zingh waac. Dauh dauh mbuo qiemx zuqc laengz zingh waac. Maaih deix i hmuangv mbuo horpc hnyouv nyei jauv, mbuo daaih naaic ceix ceix nyei, mv gorngv haaix nyungc aqv. Dongh mbuo mv horpc hnyouv nyei jauv ngopv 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 cuotv daaih guaix cuotv daaih, mbuo mv jangx gorngv laengz zingh waac, mbuo hoqc gorngv deix laengz zingh waac oc. Gorngv laengz zingh waac bun mbuo nyei cai-doix caux jienv mbuo nyei fu'jueiv. Ih zanc yie haiz maaih deix gorngv duqv longx haic nyei, bun mbuo fu'jueiv. Jiez gorn aqv, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo zuqc njaaux jienv ninh mbuo zieqv leiz caux laengz zingh. Yiem Taiv deic nyei fu'jueiv caux zei yie buatc gauh maaih ziex dauh zieqv leiz. Mbuo jiex mienh camv mbu'ndongx mbuo yaac haih dorh leiz nyei, hiuv duqv gorngv mbuo maiv oix sangx mienh. Yiem Meiv Guoqv nyei fu'jueiv caux zei gauh aqc duqv ndau wuov deix njaaux mv nangc maaih nyungc zeiv aqv. Oix mienh haiz daaih ndomh ndomh nyei mingh, biu jiex mingh biu jiex daaih nyei, ninh maaih deix hnangv nor. Yiem naaiv Janx-Laauv Janx-Taiv deic nyei fu'jueiv caux zei buatc gauh maaih dorh leiz. Hnangv naaic yie mbuo yiem Meiv Guoqv nyei yaac oix zuqc zuotc nyungc baav yiem naaiv nyei. Mbuo gorngv taaih nyei jauv, mbuo ndau wuov nyei fiev fienx, maaih deix mbuo gorngv waac bun doic, mbuo haih ndau wuov nyei gorngv waac hnangv bun doic yiem waac fai yiem fienx. Yie mbuo i hmuangv maaih qangx yie mbuo yaac hnangv nor hinc benx waac. Ndaangc se gorngv yie oix cuotv jauv mingh haaix ndau go fai nor, yie fiev deix nzaangc bun jienv ninh. Liuz aeqv, yie mingh aqv, hitv deix hmuangx ninh bueix njormh taux ninh njormh nyei ziangh hoc ninh haiz ninh nzomc dauh mbui, ninh maa ninh nzomc dauh daaih buatc ga'ndiev, nzomc dauh ndiev yie fiev nzaangc bun jienv ninh gorngv, yie mingh haaix mingh haaix, mv baac jangx meih yaac hnamv meih yaac hnamv fu'jueiv. Liuz yie mingh mv baac ninh duqv zipv hnyouv qaqv nyei. Maaih deix mbuo haih hnangv nor jiez gorn hinc duqv nyei. Maaih deix ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei auv fai ninh mbuo nqox oix longc mingh norm dorngx wuov, ninh mbuo fiev joux baav waac fai waac deix ndau wuov fangx daaih an jienv benx njiec nyei hnamv nyei oix nyei jauv wuov, an jienv wuov bun ninh mbuo cai-doix buatc. Liuz wuov, wuov ndorm jiez sin daaih haiz kouv gau, haiz ndau wuov maaih ziex nyungc nyauv hnyouv, mv baac buatc nqox nyei yietc joux waac hnamv orn hnyouv nyei waac tengx ninh domh nzengc nzang daaih, za'naaic maaih qaqv liuc leiz ih hnoi nyei gong-bou. Hnangv naaic mbuo mouz dauh mienh qiemx zuqc, auv yaac qiemx zuqc zoux bun nqox, nqox yaac qiemx zuqc zoux bun auv. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc oc. Ndau wuov nyei mbuo hoqc zaah taux ganh, mbuo hoqc hiuv taux mbuo nyei cai-doix qiemx zuqc nyei jauv, mbuo oix zuqc zaah mbuo ganh, liuz mbuo yaac oix zuqc maaih buonc zaah taux mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo oix zuqc ndau wuov mingh betv deix aqv. Mbuo nyei ziangh hoc mv nangc ndau wuov gaux bun mbuo. Ceix mienh nyei waac se yie bieqc hnyouv meih, yie bieqc hnyouv meih nyei, yie hiuv duqv meih gengh kouv haic. Mbuo gorngv hnangv, mbuo mbuox cai-doix gorngv, yie hiuv duqv nyei, ih hnoi maaih ziangh hnoi dorh fu'jueiv hmuangx, mv zeiz hungh hec bun meih, maaih ziex nyungc gong-bou meih yaac oix zuqc zoux. Laengz zingh meih hnangv nor maaih noic nyei zoux weic mbuo hmuangv doic. Maiv benx haaix nyungc yie ganh ndau wuov nyei ganh zoux jiex. Se gorngv mbuo cai-doix ninh zoux gau mv taux, liuz mbuo buatc ninh ndortv hnyouv aqv, buatc ninh mau aqv, mbuo mbuox ninh, Deix hnyouv lorqc, mv nzunc mbuo zoux gau mv duqv, deix mbuo ganh aengx jiez gorn nzunc. Mbuo mingh kang, mingh gau mv kang mv taux, mv deix hnyouv duqv ndortv hnyouv, njang hnoi mbuo aengx jiez gorn mingh nzunc. Mbuo ganh, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo aengx hoqc hiuv ganh nyungc. Naaic, buatc ninh ndortv hnyouv nyei ziangh hoc, mbuo mingh kuinx ninh, mv zeiz aengx jangx, Ninh naaic meih nor maah, yie mv duqv zoux meih mv muangx nor maah, Heuc mbuo mv dungx mingh mv muangx aqv. Longx haic aqv, a'hneiv haic aqv, nzueic kamx-gui bun aqv. Mbuo soux norm naaiv nzueic kamx-gui bun, zoux ninh aengx gauh kouv jiex. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo gorngv soux norm naaiv nzueic kamx-gui bun dauh, buatc ninh kouv, orn hnyouv ninh, ceix ninh. Mbuo yaac ndo wuov nyei, gorngv orn hnyouv nyei waac se meih gengh zoux duqv longx haic. Gorngv nyei waac meih zoux duqv longx haic aqv. Mbuo zieqv mbuo nyei cai-doic, gorngv longx nyei bun cai-doic, maaih laengz zingh camv jienv faaux. Mbuo haih gorngv meih gengh haih hnamv gau. Maaih deix mbuo mv haih hnamv, mbuo zoux daaih dorngc mi'aqv. Mbuo nyei cai-doic ninh maiv qiex jiez mbuo, liuz ninh haih hnamv duqv longx mbuo, mbuo ninh gorngv, O, meih gengh haih hnamv haic aqv. Yie zungv hnamv dorngc mi'aqv, yie zungv zoux dorngc mi'aqv. Meih zoux daaih corc deix gauh zuqc gauh horpc yie. Mbuo yaac haih gorngv deix waac benx ndo wuov nyei hnyouv qaqv nyei waac bun ninh. Mbuo yaac haih gorngv, Meih gengh bangc duqv zuqc haic aqv. Yie gengh qiemx zuqc haic meih. Se gorngv mv maaih meih nor, yie fungc zoux mv bei. Se gorngv mv maaih meih tengx yie nor, mv kang gong yie zoux mv ziangx aqv. Mv deix jauv yie zoux mv mingh aqv. Taux bangc meih maaih noic nyei bun yie, taux bangc meih fiev jienv tengx yie, gengh laengz zingh haic meih. Ninh mv deix waac naaiv mbuo gorngv cuotv daaih naaic gengh tengx mbuo nyei cai-doic haic, tengx duqv mbuo nyei fu'jueiv haic. Meih gengh tengx duqv yie camv haic. Maaih yietc nyungc meih gengh tengx duqv yie camv haic. Bun mienh nyei waac ninh maaih ziex yiemc nyei waac, mbuo nyei ziangh hoc mv gaux bun mbuo nor, mbuo mv haih gorngv nzengc aqv. Liuz mienh muoz-doic dorh mingh doqc yiem mbuo nyei zeiv wuov, mbuo haih dorh mingh doqc jienv nyei. Mbuo nyei ziangh hoc mv nangc maaih gaux bun mbuo nor, mbuo mv haih mingh muonc deix aqv. Yiem dauh mbuo nor haih setv taux wuov, mbuo mv kang Ging-Sou yaac duqv mbuox mbuo yiem Ko^lo^si Ging-Sou da'4 zaang da'6 yiemc gorngv, Meih oix zuqc gorngv waac kuh muangx yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueix nor, weic bun meih hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dauh dauh mienh naaic nyei waac. Ko^lo^si Ging-Sou da'4 zaang da'6 yiemc, mbuo gorngv nyei waac oix zuqc hnangv nzauv nor maaih mueix nyei bun mienh. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac benx zaamv nyei waac, mv maaih mueix nor, mbuo mv dungx gorngv gauh longx. Mv dungx gorngv gauh longx, mv baac mbuo gorngv daaih nyei waac bun ninh maaih mueix nyei, hnangv ndo wuov mbuo an jienv nzauv, an jienv ndo wuov camv nyungc maaih mueix nyei jauv nor. Ko^lo^si da'4 zaang da'6 yiemc. Liuz mbuo yaac buatc Fi^lipv^poi da'4 zaang da'8 mingh taux da'9 yiemc, mbuo gorngv taux gorngv haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, yietc zungv deix mbuo zuqc daaih zanc jienv yiem hnyouv. Mbuo zorqv cuotv qiex jiez nyei jauv, zorqv cuotv im nyei hnyouv, nouz mienh nyei hnyouv, zorqv cuotv nzengc, longx nyei dorh bieqc daaih zanc jienv yiem hnyouv gu'nyuoz. Ging-Sou hnangv mbuox mbuo, mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Naaiv mbuo mv maaih qangx aengx bieqc ndo wuov nyei da'nyeic kang aqv. Da'nyeic yiemc waac hnamv zungv corc deix aengx zuqc longc deix ziangh hoc nyei. Mbuo dingh naaiv aqv, mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc hnangv haaix nor mingh, mbuo maaih qangx naaiv yie daaih aengx daaih zorpc deix ganh kang liuz aqv, nziex oix zuqc mingh siepv deix. Gorngv mingh mv taux dorngx nziex mbuo oix zuqc dorh mingh ganh doqc deix. Nor mbuo tov bun norm qangx ndo wuov dorh wuic nyei mienh tengx mbuo borqv bung mingh.